Belakino khar susu mampile kaisa tubi phekya dal bidal news haba nokni bukhaktui 11 Moharanipur bai khobjak Bamrai kamini bukhuk Nirolata Deborma Chiman Hairomui Belaino sak hamya ungjak sak naijaknani bagui chubachu sanka lokorokno tei amchani minister Onimesh Deborma em Komal Koloino bahanyo chuba phaidi hinui saka bukhuk Nirolata Deborma chubana bagui bank account number wngkha 8103011566 o bank account number o norok subai mano oma haikeno Nirolata Deborma nukhungo chugya wngmani bai belai kheno bemar kotor manjagui tabuk thongarok klai tongna nangkha belai kheno khairok susu tipra saroni bisingo bemar kotor manjakmani bai doktor kotor naijagui manya omo जों tipra saroni bisingono mas chubalai thai जों saimano tipra saroni bisingo nini orobo kalaimano ani orobo kalaimano oma haikeno 12 lokho eba tipra sa tongairok bukhuk Nirolata Deborma no जों chubai makha ngake sini belai kheno hamnai oma haikeno naitoni choikarei chini ma piliwo sagare jono tinta ni bagai ringmani sagare jono tinta ni bagai ringmani ene nonglesa saka nong ni borok rok pantani ni chala pano member rok tam sanong no tam kogrika tam ni bagi terang nan soya ba sawi jama o member sawata ni chala na ati ne
ডক্টর নাজিমা বুসুক বালকা গাপুর ডক্টর নন তামসা তুই দেখাইনা তিয়া সরি তেগিসা serangna ta bitiri nai tui kiri hingga bitiri maya tera nai sawo han bosena ba bai ne bi dodi thani jibi thani hino sunu jibi thana ne borone langmana ni sengje jeni sawo se aje sa kam bela garman tho ya dino tui dai mia ni boro bitiri ya untuk mutan. Mau pacar Jawa lu kurang nang tam kesan nai. Kurang apa lu kesan semua. Anak bisa saja kayak gitu. Aman ni semua. Aman aja. Aman bangsa ni semua mutan. Anak bisa saja kayak gitu. Anak dokter nak jadi tesat kira kita dari mana ni mutan. Ni aku yuta. Nin bum kai. Ni rumah tu dia. Ganin besar ni bum. Rumah ni dia rumah. Ganang aparan bum le. Aparan ni tu bah, ni kayak bang le aparan mesin dokumen di sana. ঠিক আছে